La vie est injuste, tu vois. Moi, hélas, hélas, je ne serai jamais roi. Ah, et toi, tu ne reverras jamais la lumière. Adieu. Ta mère t'a jamais dit de pas jouer avec la nourriture. Comment vaut cette visite? J'ai annoncé que le roi Mufasa est en chemin. Et ton absence à la cérémonie de ce matin, ça fait du zèle. Tout est pénible, Zazu. Tu m'as fait perdre mon déjeuner. Oh, tu perdras bien davantage quand le roi t'aura châtié. Il est comme un puma qui aurait une pneumonie. Oh, je vais m'évanouir de frayeur. Oh, non, non, Scar, on ne me regarde pas comme ça. Scar! Lâche-le! Admirablement sacrone, votre majesté. Tiens, mon grand frère bien-aimé a quitté son royaume pour se mêler aux commandes des mortels. On n'a pas eu le plaisir de te voir à la présentation, Simba. C'était aujourd'hui? Oh, je suis tellement confus. Ça m'est sorti de l'esprit. Ouais, grâce à ton esprit fourbe en tant que frère du roi. C'est toi qui devais être le premier, le roi. Je l'étais jusqu'à ce que cette boule de poil ne vienne au monde. Cette boule de poil, c'est mon fils, ton futur roi. Ouais, frère. Oh, il est temps que j'apprenne à faire la révérence. T'oublies que tu parles à ton roi. Oh non, Mufasa, méfie-toi. Tu aurais tort de me sous-estimer. Tu cherches la guerre? Calme-toi, calme-toi. Il ne peut pas y avoir de guerre entre nous. Ouais, dommage. Pourquoi? Parce que si ma subtile intelligence se taille la part du lion sur le plan de la force physique, j'ai bien peur que la génétique n'ait pas joué en ma faveur. Il y a des mauvaises têtes partout, Altesse. Chez moi, il y en a deux. Ils se débrouillent toujours pour casser les couilles. Vas-y, je sais pas quoi en faire de lui. Je le verrai assez bien au cimetière. Ouais. 2-3 balles dans le corps, c'est réglé. Puis... parlera plus.